Orang tua, mengimbau. Tapi sungguh pun orang tua na mengimbau si paibana ate sagalo ang kunya mama nududua salah kemudian. Baru poin diambu. Ko bisi Allah kedengaran suara Allah kelampauan. Allah kedatang perundiang pulau ambo balik dari silang sapangka. Maji ko diambo, sekira kato baru nama jawi, rundiang baru mau kembalikan. Serai bapinta janji batibukan ke bakinyo. De inyo alam nanti, diambo itu pulau piyokan ke baki orang tua. Satu kato kamanyawe, kedua rundiang berkembalikan, ketiga kandak kamagiah, yang bahkan kepada orang tua. Ba pulangnya orang tua, ambo di sekolah sama dalam. Sekian benar ambo. Lah sampai tua. Jika menangah kato datua tadi, ialah kato sabanan. Laluri jalan nebat tempuh lapa kaji diulang sejak dulu sampai kini kan iyo itu nak. Baji ko diambo. Padi masak jaguang mupiah pukit mengenai sianak kabau. Tadi camih lombo nak kabuliah kini lah rapih lo mongko kalisong. Sebab ba ada bitu. Kok dijujung nak tajujung kok dipikul nak tapikul ba nasakah untung ambo ba bilalang saya joyoke. Kok dijong kepala luncong kok dipikul bau kok rutuah. Tapi ba Allah mengatokannya. Bajak atau sorong kailapan pasang laki perut kedua. Biar disu-isu nambah samui dari yang dayong bak selidik supaya kato pada batsui. Baru po di datua tadi. Mahala kedatang perundiang pulau balik di silang sapangka. Baru po di datua. Sekira kato baru nambah jawi undiang balu mukmalikan. Serai bapinta janji batibukan kabakinyo. De inyo alam nanti. De datua itu pulau mapiyukan kabakiamu. Satu kato kami jawi kedua undiang mukmalikan ketiga kandak kamagiah. Baik bahkan ke bagi ambo. Ba pulangnya ambo, datuk lah samui dalam kan iyo itu bunyi tadi. Baru po di ambo tuak. Mutari dulu kartunya pakai deloi perundang untuk mencari golek dan sugolek mumpemu picak selayang. Menanti pulau datuk seketika kabah pulau di datuk tuah. Lah sampai orang tua. Baru po di orang tua. Mah nanang seribu aka piki palito ati janji kaganti padang kato-kato. Dapet surang di bulati, dapet baduo di paduo, dapet basamo dapet yokan. Di orang tua ada baduo batigo, kabatari bunyi kato yang pakai kabailo yung perunjangan. Untuk mencari golek dan segolek, umpamu picak dan selayang. Menanti ambo seketiko kababulo di ambo, kadiyo itu bunyi tadi. Baru po di ambo orang tua. Di ambo supaya menyawak di nanyah melodi dan selesai nak tibo golek inata, yo rancak orang tua peyokan dulu, menanti ambo seketiko. Kalau itu mau piyukan dulu tuak. Tuak, kembali perundangan tuak. Di balik-balik bawa manggang diulang-ulang bak menyapuah dikaji awan membaki. Tempo di awal tadi kan yuda tuak martam perundang kabaki ambo. Baru po di ambo memancong indak sekali putih mengawi indak sekali kami mengabe indak selere. Nunate hambo duduk samparan tagak sematang saraju surui saja makan. Lah bahkan tian kita tanah itu. Banyak lah di ambo kini. Lah sepanjang tali sepanjang bantiang sekiro tubuh sekiro bayang-bayang. Alam bo peyokan ili aja mudik lawi idage. Kini lah saciuk lah nambayam sarentiang lah nambak basi. Tajun kaya lah samulunak tajun kabatu lah samukare. Harati banat tentang itu. Rasa pakai lo kami yang salah kemari tentang kato kamajawe karun yang berkembalikan ketiga kandak kamagiah kasilang sepangka amboi bahkan kepada datua. Ba pulang datua kami di sekolah sama dalam sekian benar yang bertua. Lah sampai orang tua. Baru po di orang tua. Lah sepanjang tali sepanjang bantiang sekiro tubuh sekiro bayang-bayang. Alah bapeyokan ilia jumudiak lawi idage. Kinilah saciuk lana bayam sadantiang lana basi tajun kaya lah semulunak tajun kabatu lah semukare. Arti banata na itu lah sepakai lo orang tua na salah kemudian to. Kok tantang kato kami jawe kedua orang dia mau kembalikan kasilang sepangkabai bahkan kepada ambo. Ba pulangnya ambo orang tua lah sama di dalam kan iyo itu bunyi tadi. Baru po di ambo orang tua. Kok tantang kato kami jawe kedua orang dia mau kembalikan. Ada juga nomor umi nomor suah. Setiap panjang menjalani kedua untung menyudahi. Angan-angan membawa sansai membawa badan hilang. Camih jo ambo nang kanyi, tagamang jo ambo nang kejatuh. Marupo di ambo tentang itu. Pihak di badan diri ambo, ko umur baru setahun jagung darah baru sampo pinang. Tinggi de ueh balun lecukwi, gapuak de lama baru nambah tangguang. Aka kurang pengalaman balun. Mahadi badan lia berasakah, ketua misa besentilan. Laki sepata beberek nesakah kurang balai.
Ko iyo orang tua tertumpang bidok baru jelong sudah. Hari ancak angin selesai, tarang bulan tarang cuacu. Papucu aru dilancarkan. Iyalah kesampai badan ke kualu. Akan tetapi, ko tertumpang orang tua di bidua usang layi la cabiak. Baciwi candolong bubu kita bakai itu tengah. Ili nak tentu ke dituju mudiat dan tentu ke diadang alamek ke karam badan di lautan. Kabaa sipek badan diri. Arti badan tanah itu, ancak orang tua biduk nang kodonyo sampai sipek menempang badan ambo. Lah sampai tua. Baru po di tua. Ko tentang kato kamanjawe kedua rundi ambo kemalikan katigo kandak kamagiah kasilang sepangka baiban pulo kabaki ambo. Sebab baadi baitu. Tiak di badan diri datua maha di badan dia barang sakah kato bamisa besentilan laki sepatah beberek na sakah orang balaye. Ko iyo ambo tertompang bidok baru jelong sudah. Hari ancak angin selesai tarang bulan tarang cuacu. Papucu aru dilancarkan. Iyalah kesampai badan ke kualo. Akan tetapi ko tertompang ambo di bidok usang layi la cabiak. Baciwi candulung bubu buta bakai tengah. Ili nak tentu ke dituju mudiat nak tentu ke diadang. Kabaa sipek badan diri. Atia banatan lah itu, ancak ambo bidok nang kodonyo samo menempang badan datua kan iyo itu punya tadi. Baru po dia ambo tua. Mahraminyo balai parang sagu rami dek nak sarang gagak. Sakete haram ambo kepercayo sebab datua bersumpah sering galak. Sebab dia bade bitu. Kok piak di badan diri ambo ke dibaco. Mahadi badan dia barang sakah kato bamisa besentilan laki sapatah ibarat nasakah untuk ambo. Sejarah lamu ado mengatakan. Manih tapay orang kelampayan pasti panih tapay Maroko. Kemudian aru katunggalan di tengah biduran sati kamunyang sana lalu kekida jarang kabarang. Narih bapadang biriak-biriak sinan teren nonta sambuang. Taruh kapasa sungai limo sama sojamatan balung bulong. Sabalun sisipi bapuasu si mancong dulu nama jajah. Kalau manangapi tuah nontu mah sampai kini menjadi sejarah. Lama salahnya orang Cimparuh sate tasabi ujung batu. Rujak banduang di kampung paneh mangkok putih di sungai Kasai gulai paku kan iyo di kuritaji. Dan dia tasabui pekandangan sasak ketupiknya orang secincin. Lamang bamiak mudiak padang sumarih gadang sungai Saria. Lama masaknya orang sampan tuma elok sanduknya orang sikapak. Lembak non daripada itu. Kinci yang kusaliah tuma dia bokapu telah tak arah hilie perang sagu. Rampak ramia lapo bengke kailie nagari yang pek jiriak termasuk kampung sekilie. Rasanya sulit bana dia buka melapu itu matua. Sebab birangnya Kelantan bana bantu itu masa serang lagu. Lah malumnya dia ambu ayam kate. Mencaliak kawannya kaki lama ngaretek. Kok kunun sampai lagu 23 ayi. Nomor umi nomor rusuh dia ambu tu ah. Kok nak tentang titiak nombor tampung asyang ni asyang bapali asyang gua lini lalah. Ibarat malam ikutiran tu ah. Sekutunya lai sagayu kuindah. Arti bana tanah itu. Kok tentang kato kau menjawab keluar dia kemalikan. Kembalikanlah dia tua, bah kembali dia tua, ambolah sambil di dalam. Dah sampai orang tua. Baru po dek orang tua kok tantang kato kamanyawe kedua rundiang bakumalikan katigo kandak kamagiah kasilang sepangka. Baiban pulo balik ke pakai ambo. Baru po dek ambo orang tua. Ado jo nomor rumit nomor usuah sama orang tua. Mah gadi badamu sekendoriah gadi rantiku pariaman. Kok nyampang kato tajawik salah arang tacuriang padokan yang muku nak kama kadiaduan. Ayam kalah kampung tagadai nong kemalu orang tua yo. Artinya benar tentang itu. Kok sentiang nak siapa milai kurang nak siapa menukuk lamah nak siapa nawe iku benar nomor umi nomor usuah dibuat. Sampai tua baru po di datua ada jo nomor umi nomor usuah setiap panjang menyalani. Camih jo bunian kanyu tagamang jo nong kejatuah. Kok sentiang nak siapa milai kurang nak siapa menukuk lamah nak siapa menawe kan iyo itunya tadi. Baru po di ambot tua. Di papik paga dia te papan di balah mangko kita dia. Kota PP yang datua kena bukan sama-sama kita bawa kena bayar. Pulangnya lah yang silang sepangka tu. Nak kagawa tu pe melompet nak kelupo datua dibilangan dah. Dah sampai orang tua. Kini baik tu orang tua. Malin-malin di pinggang tabiang di pancong anak jenjong butuh di bawah orang ke balero. Bapilin nak kunyong sariang bategang nak kunyong putih sinan juo katiboyo. Dari padang ke padang panjang kakida jalan katanike di sinan renah tujuh koto. Pado dirantang namuhnya panjang elok dipuntan na singkit-singkit sakiro ke pulo. Baru po de orang tua. Kok sentiang lai ka babilai kurang lai ka batukua lamah lai ka batawe. Diambo ialah sanang dalam hati sajua dalam kira-kira. Kalau begitu ambo cuba-cuba melampur ke orang tua.